désolée peut-être bon tu vas me تحسولهاش mais j'ai eu un appel قلت لك عيطوا لكم يبداوا واش راكي صافا ونقول انت الحمد لله بس الحمد لله خلوني في البيت bon on va passer le teint donc باش نبداو le teint qu'est-ce qui me prend le corps donc نبداو les gels douche j'en ai 5 4 normal وواحد جاي شغل كومالي نبداو عندكم هدايا تاع Yves Rocher هدايا framboise menthe poivrée il est juste efficace il est juste super l'odeur تاعو هايله il sent la fraîcheur شغل هذاك le côté poivré تاعو j'adore هذا هايل البنات pour le prix هذوما يديروا 50000 ولا 45000 من لا بوتيك Yves Rocher كيما نقول لكم à chaque fois les produits les produits Yves Rocher شروهم من les boutiques Yves Rocher ما تشروهمش من عند كوسميتيك باردون قلت لكم ما تشروش من عند كوسميتيك باسكو يبيعوهم ايبر غراف لقيت عندكم هذايا لافوند تاع لوكسيتان en Provence هذا ça sent la lavande il est relaxant et calming هذا par contre تقعد l'odeur تاعو après la douche voilà après لقيت عندكم تاع افن alors le prix هذا je sais pas هذا je l'ai eu ماشي انا شريته جابوهولي l'Occitane je sais pas ce que تباع en Algérie كاين هذا تاع افن جل douche douceur body هذا je l'ai eu في لو باك تاع كي شريت l'écran solaire تاعها ماشي l'écran solaire تاع le visage l'écran solaire تاع le corps مدولي مع هذا le gel douche peau sensible sincèrement j'ai pas vu une grande différence ça n'hydrate pas assez l'odeur est presque inexistante il y a une très légère odeur تاع افن تاع كيما لو thermal c'est la même odeur ça ne sent rien يرغون mais il y a pas une grande différence يعني je sais pas parce que moi j'ai pas une peau sensible بالك على هذه لأنهم la peau sensible vont voir une différence pour ma part ça sert à rien bon مدوهولي offert أنا ما نشريش voilà et en dernier le petit bon plan de la vidéo هذا جل دوش شريته 10000 10000 اختي الكريمه من عند بوتيك هنا في بليده حلو بليزيور بوتيك بدات لا موضه يحلوا لي بوتيك اللي يبيعوا كلش 10000 طون ميو بور نو كما نقولوا طون ميو بور نو فوالا دونك شريت هذا لو جل دوش ils sont hyper bon ريحته سكر ريحه الخوخ سانسيرمون مش حيشد بزاف مي وشنو يرغي تري بيان سورتو كي تحبي ديري دي بان موسا il est là il est efficace كون تليفون صالنا قلت لكم هذا ديري به لي بان موسا مي غير داكش باسكو يدير 10000 ديري لا موس دوشي به تو بور تو لي جور سورتو مع السخانه اللي راهي هادو اليامات اليوم سيتي 45 دوغري مزيان ما خرجت قلت لكم دوشو به كل يوميتو هذا يلي سوبر البنات يدير 10000 فوالا ابري ندوزو لو جيل دوش هذايا تاع نيفيا دونك هذا الى هيدراتون تخمم على كاع لو جيل دوش هذا تاع لي دو دوش كاكاو بوتر هذا اللي يعرفوني انا بون لي جيل دوش تاع Yves Rocher وهذوما تاع نيفيا معروفه بهم جو لي زادور سي مي بيبي سي مي كود كار سي مي بيشات فوالا هذا جو لادور ريحته ريحه البير دو كاكاوات j'aime trop et je rachète tout le temps qu'elle une édition limitée mais ça fait 3 ans que je l'achète et je le trouve tout le temps on arrête avec l'édition limitée après les laits de corps pour les laits de corps j'en ai 3 j'en ai 2 هذا تاع اليدين فوالا اسمي ما تكبيش عندكم لو بروميير هدايا تاع les deux c'est à Yves Rocher donc عندكم هدايا cranberry and almond donc هذا c'est une édition limitée هذا c'est une édition limitée par contre هذا c'est une édition limitée ما وجدت سبتو ça sent très bon j'aurais dû acheter le grand format j'aurais dû acheter plusieurs bouteilles mais je pense qu'il n'y avait pas le grand format il y avait que هدايا ça sent mais hyper bon surtout لما نقولك تدوشي وتكوني زعما نحيتي لو كور تاعك تشتي ايبيلي وديري غوماج تكوني دايره غوماج شوفوا ريحه تقعد فيك هذا بور لو بري جو بونس شريتو 70000 ولا 80000 ان توكا فوالا سينو مشهور محبوب الجماهير لو اكسبير ريباراسيون تاع بور دو كاريتي فوالا هذا تاعي ما كاينش اللي ما يعرفوش ما كاينش اللي يتبعني يا لو كان شطح كان هكايا كيما يقولوا ما يعرفوش c'est mon préféré je l'adore c'est à tous les temps parce que j'ai une peau très sèche c'est le seul qui m'hydrate vraiment profondément même هذاك il hydrate bien mais هذا genre كي نديرو لا peau تاعي تولي comme une peau de bébé après pour finir عندي هذه لا كريم تاع اليدين تاع ايفا ليفا هذه
je l'adore, je l'adore, je l'adore, je l'adore. Elle coûte pas cher, elle achète à 30 000 mais elle est juste super. وتشد لكم فيها 100 عامل 100 شد باسكو جايه عاقده. هذا بون ما وريتكمش تقولوا عندك لا بوساج وريتي لنا غير وحده ولا جاتوش وريتنا بزاف. هذا جوني بلان اي جي جوتي با لا بين نوريكم بلي عندي 5 ولا 6 اون ستاك. فوالا ماشي اون ستاك يعني خلاص. فوالا هذه فاني كالي سوبر. اي دوكا اون فا باسي كاين ان ديودورون. Les autres je les ai jetés, voilà désolé. Donc comme هدايا تاع واسمو هذه c'est la marque Olay Terrora. donc هذا je l'ai eu كي رحت l'événement تاع Glam Beauty. Glam Beauty c'est les vernis permanents et tout. C'est eux qui importent de la marque t'as les déodorants et ils sont super mais hyper bons. خلاص كاع mais ils sont super bons. En plus قالك le prix تاعو يديروا قيلا 19 000 ولا 20 000. il est juste super هذا البنات. دونك اذا طحتوا فيه غير سيوها. il y a plusieurs senteurs. اول تفكرت باللي كنت مخبيتها تفكرت فين خبيتها. دونك عندكم هدايا تاع سانكس فانيك. il est super. هذا je sais pas la première fois que je l'achète et ce sera pas la dernière fois. j'achète tout le temps. vous allez le voir souvent في mes vidéos produits finis. donc هذا تاع سانكس il est juste super. هذا pour le prix ديال 60000. ابري عندكم هذا ديدورون تاع ريكسونا ما بقالوش يخلص. هذا باغ كونط ما بقالوش يخلص. دونك قلت اوتو نديرو باش كي يخلص نرميه ديريكت مابقاش نهضر عليه. هذا ستريس كنترول. ils sont super bon. ينحي لكم ريحه العرق en même temps يخلي لا فريشور سورتو في السخانه هذه. ما نحبش الريحه تاع الديودورون تكون ريحه كيما هذا في الصيف. ما جو ديكونساي شويه باسكو ما نحبش هادو اللي يجوا فيهم الروايح. نحب اللي فيهم لا فريشور سورتو بور ليتي. كاين هادو تاع ريكسونا سانكس باغ اكزومبل. Voilà. Et pour finir, Hadia Sika le Black. Hadia c'est la copie de Black Opium. Hadia c'est pas un déodorant, c'est beaucoup plus un parfum pas cher. Sika c'est pas cher, elle est dire 30 000 ou 35 000. Mais en tout cas, il est super. Oui, je suis grave. Rihata Black Opium. Après, on a comme 3 petits parfums. C'est des copies. Hein. Les parfums pas chers, parfums pas chers. Donc, on a comme Hadia Smart. هذه تاع good girl. ça sent vraiment, ça sentait vraiment bon. كملته ديجا ما بقاتش بزاف وكملته جونغ. هذا جابوه لي كادو في الانيفرسير تاعي. كملته في ميم با 2 موا. عندكم هذا جو تام نحبو نموت عليه. جو راشيت سوفون فيه ريحه الياسمين كيما انا ياسمين. دونك هذا جو راشيت سوفون. اي بور فينير انا هادو نديرهم زعما كيكون برايت وايت وهكا حاب نديرهم. وهذا اون ديرني celui-ci la vie est belle. ça sent pas si la vie est belle. ما عنده aucun rapport بها mais ils sont bons. Je ne saurais pas vous décrire l'odeur mais ils sont bons. Bon voilà. Ou pour le prix, هذا je sais pas comme j'ai eu un anniversaire. هدية دير 40,000 et هدية je ne saurais pas vous donner le prix parce qu'on me l'a offert aussi. Voilà, donc les deux ils ont été offerts. Voilà. Donc en dernier on va passer des trucs aléatoires. Donc des trucs les macanouches les produits finis maintenant. Donc pour commencer un seul produit maquillage اللي هو هاد l'eyeliner من عند Bourjois. Voilà من عند Bourjois. هذا l'eyeliner نشف دق راه فيه هكا. je l'adorais. il est juste super. إذا ستو نعاود نشريه c'est sûr نعاود نشريه. il est bien mais voilà pour le moment j'ai trop d'eyeliner donc pour le moment je vais pas racheter mais je le rachète. il est bien, il est noir, il prend toute la journée. Voilà, il n'est pas waterproof. Je vais dire waterproof. Dites-moi. En deuxième, comme les lingettes de Dettol, donc c'est des lingettes désinfectantes. Je les trouve pratiques surtout avec le corona et tout. Donc le téléphone تاعي, les écouteurs, vous voyez, je les les surfaces qui نكون برا. Donc c'est vraiment pratique. Ils sont bien. كاينين خرجوا تاع 800 je pense. Oui 800 راهم في البيت منها. دوك فانيك نستعملهم parce que ils sont un peu chers. تاع 800 ils sont pas chers. اللي تابعوني في انستغرام شافوهم في لي ستوري نهضر عليهم tout le temps surtout نهضر عليهم. Donc هادو ils sont bien. Après عندكم هدية فريش تاع لا اسمها لا لين تاعكم. انا نحب لا لين تاعي تكون شغل ريحه لامونت فيها. مي لو بروبليم كنت ناكل شوينغام مي فيو كو راني دايره دي بلومباج دونك انترديو عليا لو شوينغام. دونك راني شلتها بهديه باش يبقى توجور هذاك لو غو تاع لامونت لودور تاع لامونت في ما بوش. ابري بور فينير عندكم هدايا هذا حبيت نهضر عليه. بون يون بلان كلي نرميهم مي هادو حبيت نهضر عليهم. سي تاع ايرويك. هادو سي لي روشونج تاع لي زاباري تاع ايرويك. je trouve qu'ils sont hyper bons surtout هاد لا سونتور هادي
c'est ma bibi. هذه c'est Mystical Garden, mais ça sent hyper bon. J'en ai racheté منها حتى كان j'ai acheté un stock منها. Elles sont super bon. وهذيك لا باي حاجه مليحه فيه c'est que تقعد l'odeur durant toute la journée. Tu n'es pas obligé تقعدي non durant toute la journée. Il y a l'odeur في الليل في النهار تدخلي تسيبي الريحه. شو كي تدخلي لداركم تشمي ريحه الريحه. فوالا هادو والبري تاعهم يديروا 54,000 ويشدوا لكم شهرين. ماشي تقولوا elles sont chères. C'est vrai que la contenance هنا تبان لكم صغيره mais يشدوا شهرين. Voilà, et pour finir, bon, mais un produit, and comme les filles, je parle avec les filles beaucoup plus, là, j'ai des menstruations très douloureuses, et j'ai essayé tout, mais j'ai découvert هذا دواء Xydogène, il m'a sauvé la vie. Les douleurs ولا بروحوا لي اللي faut تشربوا قبل ما تبداكم لا douleur بشويه باش ما تنوضلكمش وما تكبرلكمش. دونك البنات هدايا je vous le conseille pour le prix ديال 17 900. Il est remboursable pour les gens dans la sécurité ou là c'est remboursable. En tout cas il est juste super. Le بنات اللي عندهم les douleurs de règles les chéris, pardon اسمها الطيحه. دوك نهضر لكم عليه هذا لو جel hydroalcoolique تاع فينوس. قلت لكم je le trouve il est bien, il est super en plus ديال 11000 et vous le trouvez partout. Sur ce البنات نقول لكم تهلاو في روحكم à une très prochaine vidéo. j'espère عجبتكم la vidéo. اذا عجبتكم ما تنسوش تخلوا لي جيم وابونيو اذا ما كنتش مابونيين لاجين. خليو لي كومونتير قولوا لي واش حبيتوا تشوفوكم فيديو ولا عطوني رايكم في الفيديو. شنو هما لي برودوي اللي سيتيهم ما عجبوكم اللي سيتوهم او ما عجبوكمش في لي كومونتير. سير سون نقولكم تهلاو في روحكم. باي باي. سينو راني دايره ميزون عند اسمها سفير بيوتي هنا في ولاد ايش بور لي في لي سا انتيريس. باي باي.